Iengem i lu a Yesu. Icivir i lu a Maria. Anmgbianev av, nyian ka Laharu sha ikondo ki 6 ken shighe u gbilin ken ijime i ar. Se vanden pase u Loho u Dedoo sha tashi u Katoliki u Tiv zua sha zwa u Reverend Omanga. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu. Sha iyange i nyian, Eklesia wase u Katoliki u hen Nigeria, se mba eren iniongo i ngô wase Maria, un u a lu torkwase u tar wase u Nigeria ne. Nahan se sôn nen ngô wase Maria, a wase se sha iwasen i mbamsen nav yô. Tar wase u Nigeria, mbala mba i tsough ve, ve lu mbahemenev mba tar wase ne. Ve zua a kwaghfan u dedoo, ve zua a akaa a wan a dedoo, sha ci u van a mzehemen a tar wase, man cii je hen shighe u tar wase u taver yum yum, ican i gbe. Ijen kpa i ker, ior ve lu ken uange, atô we we, mzehemen a kera lun ga, nahan Ter u lumun yô, a na ve kwaghfan u dedoo sha er hen tar wase u Nigeria kpaa, se zua a mndorom man mbem man mzehemen ken Ter Kristu Tor wase. Amen. Ken kwaghôron u hiihii u se ungwa nyian, profeti Yesaia nger kwagh, ôr kwagh a Mbaiserael, u nan ve ishimaverenkeghen, er ken atsan a ve yan cii, ve lu a ishimaverenkeghen, Aôndo una tindi ve a Mesiya, una va na ve bem, una ôr ve ijir perapera, una war ve sha ikev i Mbaashiria mba aferev mba ve lu nan ve atsan hen tar ve la. Profeti Yesaia yange gba ngeren kwagh ne tsô ga, i lu sha ityôkyaa, gadia hen shighe la Aôndo yange na ian Mbaashiria hingir u va hemban Mbaiserael ityav, hingir u teman tor hen tar ve, wan ve tindi, nan ve atsan. Ka se mba côghorov hingir ka sha a ve nahan. U môm nan kera gba kwagh hen tar la sha ishigh ki Mbaashiria ga. Nahan ve lu ken ican kpishi. Nahan profeti, Aôndo yila profeti Yesaia, a ôr kwagh a ior nav, a na ve ishimaverenkeghen, er una tindi Mesiya u a nan ve bem, u a waren ve sha ikev i mbaaferev mban yô. Kwagh ne Aôndo i kaa a vese, Aôndo yange gba eren kwagh ne tsô ga. Yange er kwagh ne sha ityôkyaa. Yange na Mbaashiria tahav u va hemban Mbaiserael ityav sha ci u ihembeato u Mbaiserael. Yange ve ungwa imo i uprofeti vev ga. Ka nahan yange Aôndo na ve ian ne. Mbaiserael ve ya ican sha ikev i Mbaashiria hen kwagh. Nahan nyian ne, profeti Yesaia ngu kaan a ve, ve ver ishima, gadia Aôndo Ter una tindi ve a or u yiman. Ken kwaghôron u sha uhar u jighjigh Paulu tindi hen Mbaefese, jighjigh Paulu yange lu wan ior mban kwagh sha u tesen ve ikyav ye ken Kristu yô, sha awembe a Kristu u haan inya sha terankon yô, se cii se hingir gungur môm. Orgrika shin Oryuda kera ngu ga, hanma or ken Kristu nan hingir gungur môm. Kwagh ne ka u tesen se ikyav er, ken Aôndo man sha awembe a haan inya a Kristu yô, se cii se hingir gungur môm ken Kristu, mpav kera ngu ga. U mbayion, shin u ikpav, shin u mbagba kera ngu ga. Ken Kristu, ken baptism yô, hanma or nan hingir wan u Aôndo. Se hingir nongo u Kristu. Nahan jighjigh Paulu yange nger kwagh ne sha u tesen ve ikyav ye. Yesu Kristu ka un a lu iwen i sha zungu ye. Nahan hanma imar, hanma tempel cii yô, ka ken a na i gbe u a soo ye. Nahan ken a na yô, hanma or gba kpa nan lu gungur môm, mpav una kera lu hen atô ve ga. Ken Loho u Dedoo u sha uwegh ku jighjigh Matiu se ongo nyian ne kpaa, Aôndo ngu tesen se ikyav yô, u kure ityendezwa u uprofeti ve vande ngeren la. Aôndo yange lu a tahav mbu tôôn uma u tor Herode kera, er yange lu keren Yesu a ku yô. Kpa Aôndo yange er nahan la ga sha ci u kuren ityendezwa. De vough la yar se ungwa ken takerada u Hosea, ityough ki sha 11 ivur i hiihii la, i nger er: Ka ken Igipiti man me yila wan wam kpaa ye. Aôndo yange kure ityendezwa ne sha u Yesu a za ken Igipiti, shi a va due ker sha u kuren kwagh u profeti ve vande ngeren la. Shi aluer se nenge ken takerada u Ekesedo, ityough ki sha 4, ivur sha 69, i kaa a vese er Mose yange mough sha u zan za nengen anngôôv nav yô, yange Aôndo ôr kwagh a na ken Midian, kaa a na er, a hire a yem ken Igipiti, gadia ior mba ve kera, ve keren wen a kura cii ve kpe. Aôndo yange kure ityendezwa u i gbe pe wan u môm môm u un lu yilan sha u van a ze hemen man mndorom la una due ken Igipiti yô. Aôndo kure ityendezwa i uprofeti nav. Nahan sha iyange i nyian ne, aluer se ungwa tsembelee yô, akaaôron a se lu ungwan nyian ne nga wan se kwagh, nga nan se ishima i veren keghen, kwaghôron u hiihii man Loho u Dedoo, mba ôron kwagh môm. Aôndo lu kure ityendezwa na ken uprofeti nav. Kwaghôron u hiihii u se ongo nyian, aluer se nenge ken tar wase u Nigeria hegen ne yô, ican gba, ijen kôr, mzehemen kpa kera ngu ga. Kwagh ne na yô, ior mbagenev nyôr ken akaa a dang a eren, ior mbagenev nyôr u eren kidnapping sha ci u tsuan a imemnger, ior mbagenev nyôr ken iv, mbagenev mba kera eren kwagh môm môm u sha inja ga. Kpa er igbenda i ve nyer ve ker la, i lu igbenda i na ve kwaghyan yô, ve tôô i ka gbenda u ve er kwagh a mi hen tar wase u Nigeria hegen je la. Ior mbagenev fera ne gbe je ve zenda hen tar ve, mba ken ker ijiir a ve yer ityev yô. Kwagh ne i lu ikyav hen a vese sha iyange i nyian anmgbianev, gadia Aôndo ngu ôron kwagh a vese sha iyange i nyian ne. Profeti Yesaia ngu lamen a vese ken takerada na, ngu kaan a vese er, se lu a ishimaverenkeghen, se de gbe uwegh ken jighjigh u nan hen Aôndo ga. Akaa ne cii a lu inja er ka mtsaha u Aôndo hen a vese. Nahan cii kpa una kaan a vese nyian, se lu a ishimaverenkeghen. Ken atsan a se lu yan cii, una va se a bem. Una va se or u nan na se bem hen tar wase ne. Una na se or u nan va se mndorom, u nan na mzehemen kpaa una lu hen tar wase yô. Nahan jighjigh wase u nan cii, ishimaveren yase cii i lu hen Aôndo, i de lun hen uumace ga. Kwaghôron u hiihii se van se ongo nahan, profeti Yesaia yange ôr kwagh ne a ior mban, yange na ve ishima i taver, nahan Aôndo ngu kaan a vese sha iyange i nyian er, ken mzugh a se lu karen ker cii, ken mbamtaver mba se lu karen ker cii, se lu a ishimaveren er Aôndo Ter una va sugh se asema, una va na se bem, una va na se bem u uumace nan fatyô u nan se ga yô. Una va una na se mndorom, una war se sha ikev i mbaaferev. Nahan yô, se lu nen asema legh legh, se lu nen ishima i taver hen Aôndo, ken bem u Aôndo a tende zwa a vese nyian ne. Se umbur nen se Aôndo tôngon zwa mayange bunden ga. Una tôngo zwa a ior nav yô, a er sha mi vough. Nahan se kpaa se lu nen a jighjigh u nan hen Aôndo nyian ne, Aôndo ngu kaan a vese er, se wa ishima, se taver asema, se lu a ishimaverenkeghen, gadia una tindi se or u nan na se bem, u nan na se mndorom, u nan na se ishima i taver yô. Ken kwaghôron u sha uhar kpaa, ve vough er profeti u jighjigh Paulo a nger a lu taver ior nav asema u kaan a ve er, ken Kristu mpav ngu ga, nahan se kpaa, ken mbamlu asev, sha aeren asev a ior mbagenev, sha alam a asev a anmgbian ugenev, se lu nen saan saan, se ka lu a mpav ga. Ior mbagenev, ken Kristu u se lu civir, se lu wuese wen ne, ken iyol i dua je kpaa, ka ve nôngon u van a mpav. Ve nenge yô, anmgbian ugen nan kuma u lun sha ya vene ga. Anmgbian ugen nan kuma u lun Orkristu ga. Anmgbian ugen nan awambe, inja i nan kuma u nan va sha ishigh ki Ter ga. Se mbagen ka se tema ker adua, u nana mough zan sha atse kpa ker wul, ka via ne gaa? Ka via u keren anmgbian kwase ne gaa? Ka via u eren nahan ne gaa? Ngu nan kuma u zan sha atse? Mbagen shi ve mough, ve yer ker gbenda u ve van gbe ijime u anmgbian la ken jijingi. Kpa u môm nan ngu wan sha ishigh ki Ter ga. Nan doo pe se lu a mpav ken asema ase ga. Shi ugen ka a va lu ijiir nahan, ngu ka ken iyol i dua tseegh ga. Ugen yô, gbenda u nan u yan kwagh yô, ka u da van a mpav ijiir, sha er nana zua or u nan va ken nan, nana zua kwaghyan. Anmgbianev ken Kristu, hen Aôndo ken Kristu. Sha awambe a Kristu haan inya sha ci u wase yô, a na se cii se hingir tsombor môm. Mpav a de kera lun ga. Mpav a de kera lun ken asema ase ga. Er ngun ka u Igbo, er ngun ka u Hausa, er ngun ka u Nyifon, er ngun ka u Tiv, nan fatyô u eren kwagh a na ga, bla, bla, bla. Anmgbianev, Yesu Kristu ngu kaan a vese er ken a na yô, mpav a de lun ga. Nahan se lun nen hanma shighe gungur môm u wasen ayol ase sha er se vese ken Kristu. Ken Loho u Dedoo u se ngu nyian ne kpaa, de vough er Aôndo kure ken zwa na u uprofeti ve vande ngeren nahan. Ngu kaan a vese nyian er, se kpaa ken mbamlu asev yô, se lu a ishima i veren u ungwan mkaanem ma ior nav, mbala mba un tsough ve, un ne ve tahav. Nyian Aôndo ka a lam a vese ken mbafada man mbala mba a tsough ve sha u van a u tesen kwaghaôndo yô. Mbagenev ka ve tese shi ve ngir sha ahumbe. Kpa se mba ungwan, se mbagen ka se ungwa ken, a ka a due ken. Aôndo ngu kaan a vese nyian vough er a lu ôron kwagh a vese ken profeti Yesaia nahan. Er ken profeti Yesaia ityough ki sha 10, alusa u er kaa a vese er, Aôndo yange na mbaashiriya tahav sha er ve hemba Iserael, ve hingir u tor ken tar ve, ve na ve atsan, i lu je ka akpa u Aôndo tôô u gbidyen ior mbayev nav a mi je la. Kpa nyian ne, Aôndo ngu kaan a vese er, aluer se lu a ishima i veren ken yô, se lu a ishima i taver yô, mayange una kende se kera ga. Nahan sha iyange i nyian ne kpaa, anmgbianev ken Kristu, Aôndo yange lu a tahav mbu karen a uma u tor Herode kera, kpa yange er nahan ga. Yange lam a lam a wan na Yosev ken mnya, er tôô Yesu kua ngô na Maria ve yem ken tar u Igipiti. A doo ga ken mbamlu asev, anmgbianev, akaa agen a taver se kpishi. A na se ishima i inan. Mbamtaver ve van se inya ye. Taver ve van se inya yô, se hingir u lun a myina ken asema. Nahan cii kpaa, Aôndo ngu kaan a vese nyian er, se wa ishima, una kure ityendezwa na ken uma asev. Se lu ior mba ungwan imo i Aôndo, shi eren kwagh sha mi. Her a tseegh ga, aluer se umbur, shin se fa kwagh u Tiv ka nan kaa er, mhide jime u yôngon ka mcie u num ga la yô, kwagh la wase se ken uma asev. Ashighe kpishi, ka se karen ken anzughul yô, orgen ka nan nurun ye, saa kwagh u nan nenge mi nan kure. Kpa fa we, mba wa ishima mba Aôndo sha ci wase ngu kposo. Ken mbamtaver mbala shin ken kwagh u lu karen ker man lu nan we zayol la, hide zough u nahan, ungwa imo i Aôndo. Gba ishima shimi. Lam a Aôndo kaan a we, a taver we ishima. A na u kwaghfan sha er u fa gbenda u kaa yô. Nahan anmgbianev ken Kristu, sha iyange i nyian ne, akaa a ôron a se lu ungwan cii u hiihii man Loho u Dedoo, mba ôron kwagh môm sha u nan se ishima i veren ken. Man cii je hen Nigeria, hegen akaa a taver ne, ngu kaan a vese er, akaa a se lu karen ker cii, un fa, shi una na se bem. Ka wen tseegh una lu u nan se bem ye. Ka wen tseegh a lu u waren se sha ikev i mbaaferev asev ye. De vough er yange Aôndo war Yesu man Maria sha ikev i tor Herode nahan. Anmgbianev, se lu nen ishima i veren u ungwan imo i Kristu sha hanma shighe, u veren ato u eren sha ishima i Aôndo, shi u lun a ishima u cian kwagh, sônon Aôndo er wase se. Gadia se mbagenev ka se hen, se hemba fan hanma kwagh, tar wase u hegen u fa kwagh kpishi. U môm nan gba ken inya ga. Hanma or nan fa kwagh. Nahan kpa Aôndo ngu kaan a vese ken akaa a se fan cii kpaa, se fa er un hemba fan a vese. Ka wen un nengen sha vese shi una ne se uma ye. Nahan se lu nen ishima i veren ken Aôndo. Nahan er se lu ungwan imo na nahan, se nôngo sha fatyô wase u lun ken bem. Anmgbianev mbagenev, shi u ungwan imo na sha zwa i mbafada man mbala mba ve lu tesen kwaghaôndo la, shi eren sha mi, sha er Aôndo Ter una ver se doo doo, man mngerem na kpaa ia lu ken uma asev yô. Se sôn se Aôndo Ter man koso mkaanem man ken asema ase sha er maa tema tor ken uma asev, man maa ume atam a dedoo yô, ken iti i Kristu Tor wase. Amen. Reverend, se sugh kpishi sha Loho u Dedoo u u ne se sha Lahadi u nyian. Lu nen dedoo anmgbianev av, ne ungwa vese Lahadi u sha Lahadi a doo.